mostem dziś w Ostrzycach płynie srebrzysta woda, jak letnia błyskawica przemknął miłość uroda. Przeminął jak ta woda pod mostem dziś w Ostrzycach. Słyszałem też taką opinię, że muzyka kaszubska jest tak surowa, tak prosta, że jest trudna do współczesnej adaptacji, dlatego że jest mało widowiskowa i mało spektakularna. Nie do końca się z tym zgodzę. Znaczy ona jest z punktu widzenia muzycznego i też historycznego, ona jest mocno, powiedziałbym, polsko-niemiecko-szwedzka, ta muzyka. Wszystkiego rodzaju walce, rajlandry, polki, to ma duży jakby kontekst, jakby taki, myślę, szeroki kontekst tego, że mieliśmy sąsiedztwo niemieckie blisko, że ludzie jeździli do Niemiec No i lata germanizacji, i tak dalej, wieki i lata germanizacji. germanizacji. No fajnie by było, żeby wyszła taka płyta z piosenkami kaszubskimi w Żeby cała popowej Polska stylistyce, tak. zanuciła, nie? Żeby cała Polska zanuciła i nawet niech one będą po polsku zaśpiewane, ale chodzi o melodię pewną. Temat, I nie? temat. Tego jeszcze nikt Ale próbowało nie kilku, zrobił. ale się nie udało jakoś. No i Próbowało. Olo Walicki próbował. Ale Olo tak. to jest, no mówmy się, to nie mainstream, No to nie? nie Olek, jest mainstream, no. Olek robi muzykę bardzo ambitną, Masz rację. przepiękną. Ale wiesz, nie wiem czy kojarzysz Damroka jest tutaj u nas, Oczywiście, nie? ale Dąbroka śpiewa po kaszubsku mimo wszystko, nie? No właśnie. I to jest cały problem, mi się wydaje, nie? Że jakby chcesz się przedrzeć do świadomości masowego słuchacza, o ile chcesz oczywiście, bo ja na przykład nie mam takich ambicji. Ja lubię ciasne kluby, gdzie mam 200 osób. To jest piękna rzecz. Wiem, że nigdy na stadionie nie zagram. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chcesz wejść do świadomości takiej masowej, to raczej postaw na muzykę, na melodię, aniżeli na język. Bo język mało kto zrozumie. Taka jest prawda. Takie mam wrażenie. Here's a big bad brother, brother of mine. Big bad brother, brother of mine. Big bad brother, brother of mine. Tu na scenie zagościliśmy takim projektem Puchowski & Kaszubski Freestyle, gdzie razem z nami wystąpił zespół Pieśni i Tańce Przodkowianie ze swoim instrumentarium kaszubskim, w strojach ludowych i zagraliśmy, postaraliśmy się, bo to był pierwszy debiut od dzisiaj, spontaniczny, więc postaraliśmy się, żeby oni grali utwory bluesowe, stricte bluesowe, a my zagraliśmy z nimi razem utwory kaszubskie. Uważasz, że ludowa muzyka kaszubska nadaje się do adaptacji do innych gatunków muzycznych? Ja uważam, że wszelkie fuzje są możliwe. Jeżeli artysta ma pomysł na to, jak to zrobić, wszystko można połączyć. Okej. Masz pomysł na to? To znaczy, że ten pomysł jakby stał się faktem u ciebie? Tak. A nie uważasz, że jesteś wyjątkiem? Nie wydaje mi się. Zwróć uwagę na to, jak bardzo adaptowana, interpretowana, tłuczona w mainstreamie jest góralszczyzna. Kaszubszczyzny nie ma w ogóle praktycznie. Wiesz co, trzeba trochę uważać moim zdaniem, ponieważ wiesz, folklor góralski, folklor Podhala był bardzo mocno promowany, to była taka właściwie ikona naszego folkloru w czasach PRL, więc rzeczywiście ten folklor był promowany, jest silny. Natomiast ja uważam, że folk kaszubski jest równie silny, tylko po prostu trzeba mu... I wiesz co, to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że ja się z tym identyfikuję. Nie wychowałem się na Kaszubach, mam korzenie kaszubskie, natomiast czułem ewidentnie naturalną potrzebę zrobienia czegoś z tą muzyką, z tą tradycją. I bardzo się z tego powodu cieszę, że taka sytuacja miała miejsce. Kapela zespołu Pieśni i Tańca Przodkowianie z Przodkowa!
wiesz, że dla kogoś, kto przyjeżdża z zewnątrz i niczego się nie wie o kartuzach, wjedzie tutaj do tych wariatów na jam session, to mu szczena opada, nie? Poważnie? No tak, Jest bo, tak? Jest bo aż tak? kartuzy, Kaszuby kojarzą się z burczybasem i Dokładnie. z ludowością, nie? Jak to jest z Kaszubami? Kaszubi lubią muzykować, ale to niekoniecznie jest ludowość, co? Niekoniecznie ludowość. Ludowość też robią, nie? Wiesz, są tu jakieś takie zespoły tradycyjne i ten, nie? Ale no wiadomo, młodzież lubi uderzenia, nie? Nie może akurat burczy basa, tylko wiesz, normalnej centrali, nie? To, co słyszeliśmy przed chwilą, to był wasz kawałek, czy to był cover? To była improwizacja, nic nie wiedzieliśmy co będziemy grać, więc czyste wszystko na flow wymyśliliśmy. Ale na flow też wymyślałeś tekst? Też. Nie, no miałem. Nie miałem. Martyna, powiedz, ile masz lat? 21. Co robisz? Jestem studentką filologii angielskiej. No i mieszkam w Kościerzynie, tam też pracuję na tą chwilę. Jak się robi muzykę na Kaszubach? Na prowincji, umówmy się. To znaczy, że tak powiem, nie wiem do końca, czy taka muzyka jest w naszych rejonach, że tak powiem, doceniana. Szczerze mówiąc, ale robimy to, co kochamy i staramy się, żeby to wychodziło jak najlepiej. Jest ich wielu, znacznie więcej niż mogliśmy pokazać w filmie. Natalia Schroeder, znana w całej Polsce piosenkarka, z dumą opowiada o swoich kaszubskich korzeniach. Coraz większą popularność zdobywa Weronika Korthaus. Nie sposób nie wymienić Pawła Ruszkowskiego, który swoimi pieśniami wzrusza publiczność nie tylko w Kościerzynie, skąd pochodzi. Fukus łączy tradycję kaszubską z irlandzkim brzmieniem. Na Kaszubach tworzą raperzy, grają kapele punk rockowe, elektronika miesza się z jazzem i ciężkimi ryfami gitarowymi. Kaszuby muzykują na różne sposoby. I co ważne, na kameralnych scenach, w ośrodkach kultury i niewielkich studiach nagrań coraz częściej słychać język kaszubski. Lubłetne dreszki i dresze teruska rocza bardzo serdeczno do łebezrzeni mojego teledysku do szteczka teren sazowie dzecze dziewcza, czyli dzika dziewczyna. Kurde, wziął całą kasę na film i popłynął. Genialnie, chodź! No, już biegnę. Kaszubska muzyka najczęściej kojarzy nam się. No tak.